Mazel tov nabon uvin, lungset tah in na ngaipeh uvin lang, neh tah kom in na ngai hitiuvin. Itobang, tuni shiur tobang ho hi, hoima a kasei doh khapon, kei mi hina in, shiur hi jat kasei vangin, hitobang topic hi kei a dinga ka first time ahin, ijing jongle Hashem kithopina in, thei khamkham soh in, kitilkhouna thu ana sei u tiuvin, masa in ichanu u, inaonu u, Mazel Tov ibol uvin. Mayan, na min, Mayan. Ama hung phat theina ding hintin, hung dam theina ding hintin, Torah le mitzvah langa ahung hat a, ji hoitah, ji phatah ahin nei theina dingin, tilkhouna themkhat nei hitiuvin. Chutah le, tulai khanga, akhangthah jouse, leiset a aboina u le, eiho, mipa lhing ho jeng jong, iboina u khat sulam u tiuvin, hiche chu ipi ham tia ahile, mitzvah, thupeh kiti hi, ahah hah toh ipi dinga ibol u ngai ham? Bol lou jongleu hen ihi thei lou u ham? Ipi jeh a mitzvah ijui u ngai ham? Hiche pa jong chu, thudoh pa chu ihin donbut diu hintin, amasa in, a ipi ipi chu hile, athu toh toh in, lut phot leu hen, ipi kiseina ham, bar mitzvah hita hen lang, bat mitzvah hita jongle. Ipi kiseina ham, hiche bat mitzvah, bar mitzvah kiti hi. Chazal ten asei dan uva chun, bar mitzvah hilang bat mitzvah hita jongle, ahilchenna u chu, mitzvah bol thei dinga lom hita, tina ahi, tin asei uvin. Chu khat ahin, ahilou ahile, thupeh nit thei dinga um tau, tina ahin. Kidang tah in khat chu ipi ham tia ahile, ipi jeh a pasal chu kum 13 khelkhel hi a, numei chu kum 12 khelkhel ahung lhin teng le bou chun, mitzvah bol thei dinga chu lom pan u ham? Thupeh nit thei dinga chu um thei pan u ham? Ipi jeh a chu hiche masanga chu hithei lou, ipi jeh a chu hiche jou a chu hithei lou? Na, tekahna, ipi jeh a pasal chu kum 11 a chu mitzvah abol thei lou na, ipi jeh a? Ahilou numei chun ipi jeh a kum 10 a chu mitzvah abol thei lou na? Ipi jeh a chu kum 12 numei ahile ahi teitei ngai, tabang a chu kum 13 pasal ahi teitei ngai ham? Ti hi ahin, Chazal ten ihung hilchenpeh nauva chun, thil chini aume, ajeh chini aume tiuvin. Akhatna chun, lhagao thil ahin, anina a chun, leiset thil ahi e tiuvin. Lhagao thil chu sei masa leu hen, lhagao thil dol a chu mihem khat chu kum 12 ham, kum 13 ham ahung lhin teng le chun, lunggel pilhinna ahin nei in, hiche kabol le Pathen toh kakinai thei in, hiche kabol le Pathen toh kakigamlhat thei e, ti feeling ahin nei thei pan u ahitai ti chu. Tabang ma chun, tahsa dol a jong, mi khat chu kum 12 hung lhin ham, 13 hung lhin ham phat le chun, lunggel pilhinna ahin nei in, teng le chun, nu le pa in aseipeh peh ngai talou, nu le pa koma phat seh le advice alah ngai lou, agadoh ngai talou dinmun pa chu, itih teng le hiche pa chu lunggel na chu ahin nei thei am ati ahile, kum 13, ahilou le numei hile kum 12 ahung hi teng le bou chun, hitabang lunggel chu ahin nei thei pan ahi, ti hi ahin. Hiche chu hoilai a kona proof ihung peh uvam iti ahile Chazal te in, Bereshit, Parashat Vayishlach a chun, Shimon toh Levi chungchang a kimu in, anaonu Dina chu Shechem ben Hamor chun ana kilhoh mang tan, hiche a kichamna ding uva chun, chep atan ding u ahi e, ti hi asei uvin. Ahile hitia chu chep atan uva chun, ani thum lhin ni a chun, Shimon toh Levi hi ache hon in, akhomipite jouse chu abon in agathat gam tauve, ti ahi. Ahile hichea chun Midrash Rabbah in, Bereshit Midrash Rabbah in, ipi ahung sei am ati ahile, hilai pet a chun Shimon toh Levi chu kum 13 ahi hon e ti chu. Kum 13 ahi hon e. Eiho dinga chu kum 13 chapang iti diu hi jana. Kum 13 chapang ahi nalai uve tia isei mai thei u ahin. Ahi jeng jongle, a Torah pasuk tah a ivet uva ahile, Parashat Vayishlach a chu ivet ahile, Bereshit bung 34, chang 25 chu ivet ahile chun, ivet a gasim leu hen. ויהי ביום השלישי, ti chu. בהיותם כואבים. ויקחו שני בני יעקב, שמעון ולוי אחי דינה, איש חרבו. ויבואו אל העיר בטח, ויהרגו כל זכר, akiti. A pasuk chun ipi ham asei ati ahile, ani thum lhin ni a chun, Shimon toh Levi hin thil khat achoi hon e ti chu. Chemjam achoi hon e tina. Chemjam achoi hon in, ni thum lhin ni a Shechem te chu chep atan uva chun. Hichea chun, ipi ti thil a chemjam chu ala uve tia chu ipi ti kisei ham tia ahile, athil la u chu איש חרבו akiti in. איש ti chu mi palhing khu איש kiti ahin. Hoilai a imu thei uvam tia ahile, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים ti ho na. Mi nunnom ahi hitabang mipa chu, mi pilhing chu, tia איש. מי האיש החפץ חיים, איש kipang na. Mi pilhing khat chu איש kiti chu. איש tia kiminvo ahin. Mi pilhing lou khat chu נער kiti chu, נער ti chu chapang khangdong kiti a. Mi pilhing hung hi tile chun איש kiti pao changpai hung kimang hi intin, ale tua imu chu Shimon toh Levi chu kum 13 alhin hon vang a chun, a pasuk in איש ati chu. Ahile lai kona chu hung jil u chu ipi ham tia ahile, mihem khat chu itih le איש, ahilou le אישה, iti a kisei ham tia ahile, kum 13 pasal, kum 12 numei. Ahung hi teng le chun, איש toh אישה pa chu hung kiminvo thei pan ahi ti. Hilai chu Rashi in thil kidang tah ahung sei a, ipi hung sei ham tia ahile, apa koma advice ala tapouve ti chu. Thil abol ding u chu, apa adong tapouve ti. Hilai kona Chazal ten hung explain chu ipi ham tia ahile, thil hoi thil pha nahet ahile, nanu napa nadoh khel khel ngai lou. Nabol ding hi jing, איש nahi ta ahile, אישה nahi ta ahile, koima doh sese ngai lou, koima seipeh ngai lou, nakipatdoh a, nabol ding hi jing. Hiche chu איש toh אישה, meaning eikipehna pau, i level pau chu. Hiche jeh a chu, bat mitzvah, bar mitzvah kiti ho chu. Ipi dinga 13, ipi dinga 12 ham ati ahile, hiche min pa chu, איש toh אישה pa chu chong thei pan. Hiche kum a bou chu hung chong thei pan ahi jeh a chu. Huti jeh a chu responsibility ti diam, mopohna ahin nei thei tau, tina ahi e, tina ahin. Huti jeh a chu, hiche bat mitzvah ibol u jong chu, tuni nikho a hi, ama hi mopohna lhingsel a kipe ta ahi, tina ahin. Hiche jeh a chu numei hi ahin, chanoa tah a kivan ngai, umdan chu, mitzvah ho ahi ding dol tah a abol ngai, anu umlouna a candle ho adet ding, ti ho jouse chu ahin, ale, tuin ina sei u chu ipi ham tia ahile, responsibility, mopohna kiti hi, kum 13 a kon, kum 12 a kon in inei pan tauve tiu ahin. Ihet them ve, tahsa dol a isei ding u le chun, tahsa dol a chun, responsibility mopohna chu, kum 12, 13 a kahet tai na, ihet them tauve. Ahinla ipi jeh a mitzvah chu kum 12, kum 13 a chu kabol ngai ong, ipi kisamkaina um ong. Mitzvah um hih jongle, insung kakivaipohna dinga chu mopohna kakilah pou le mitzvah ngai lou pi a. Ipi jeh a mitzvah ibol ngai, ipi a phatchomna. Mitzvah ibol a le kihoi chom ham. Ihoi chom uva mitzvah ibol uva le. Ahilou, ihaosat chom uvam. Ale kei bang chu kaji nom lou kan ga kisei ta ding le. Torah kasim jeh a hoi neisah cheh cheh uvam. Um kha lou chu na. Ale, mitzvah nabol lou jeh a chu nathi ding ahi ti hoilai kijih ong le. Koi athi mu kha uva le mitzvah bol lou a. Shabbat nit lou, athi am. Na. Mitzvah bol nom lou, kippah khu nom lou, thi am. Thil chichit a nom lou, koi athi mu kha uvam. Ahuti ahile, mitchang tah a mu thei um lou pi a, ahuti ahile ipi jeh a chu Pathen in mitzvah nabol ding u ahi tia thupeh eipeh khel khel u ham. Ipi ham aphatchomna, ipi jeh a hichu kabol ngai ham, ahahsat sat toh. Na. Hahsa val hila mitzvah bol, kona jo di. Hibanga hahsa chu ipi jeh a mitzvah kabol ngai ong aphatchomna bon kihe lou a. Ahoulim ho chun aphatchomna nahet len sei vo, keiho vang kahe pouve. Mitzvah kibol phatchomna ipi ham o. Chazal ten ahung seinauva chun mitzvah akiti hi ipi ham iti le, ahilchetna tampi aum nai. Hijeng jongle tuni lha toh ka topic toh kisamkai dinga chun answer khat pa bou sei leu hen. Hiche chu ipi ham iti ahile, mitzvah kiti apoimona chu mihem hin ihinkho a hi boundary nei apoimo e ti vetsahna ahi e ti, kigahna nanei ngai ahi. Kigah, hiche nakigahna dinga chu mitzvah hung ahi e ti hi chu. Hiche nakigahna chu umlou ahile, nahin man umlou hi chu. Ale, jou seilouvin ga kidong tadi leu hen. Hiche boundary chu, hiche bol thei, hiche nakigahna hi chu nale. Thil ijat ham khat nabol phal talou, nana bol thei chu, ijat ham khat nabol thei talou, ijat ham khat bou chu nabol thei ding, ale nabol thei ding alhom alhom hita chu, naneh thei ding alhom alhom ta, nadon thei ding alhom alhom, nakivanna ding dan jong alhom alhom ta chu. Ahuti ahile, thutah sei leu hen. Thutah sei leu hen. Koi in nom asah jo am? Mitzvah jui ho in nom asah jo uvam? Ahilou le mitzvah jui lou ho joh in nom asah uvam? Mizo te dukan a khu kashrut nahe pouve, na umnan chu ihe tapouve. Ale, kashrut jui lou pa chun adudu a ganeh chu la. Adeidei a kichoh a. Chao ho jong adeidei a kihon a. Ale tuitah a neh thei chu la, nom asah hilou ama khun. Eiho la, idudu a kine thei lou, kitim ngai, kiven ngai, lai lung aum kha di o, chi jo khat le kasher kha hi di o, tia ikiven ven jing u, ikiven ven nauva chu neh ding jong alhom alhom ta chu. Ahuti ahile, hinkho thudol a sei dinga chu, kashrut bou in la leu hen. Neh theng le theng lou pa chung bou a sei leu hen. Adang chu seilou a tampi sei thei ahi ni jongle. Hiche pa chung bou chun ga sei leu hen. Answer kadei in nangho a kona nakithopi nau kangai in. Mi khat kashrut jui le, hoidou a jui le, kashrut jui mong mong lou, koi in nom asah jo am, nang mit vet dinga? Ha? Ha? Yafe. Ahi chu, achi china shawarma duna kichoh theina. Anom nomna neh le chah abol thei ta chu, anom asah hilou ma chu, sum inei pou le umna chu. Airport na che jongle, hoilai gam a che jongle chun, hoilai kho a che jongle chun, kashrut ajui lou le, nadudu naneh thei chu. Ahivang kashrut jui pa chun an neh ding nakipoh tho mei ngai na, naneh ding umlou ahile, mot ham khat bou naneh mei ngai chu. Ale airport ho vel a khu, mot khat a khu ijat man ham, jol khat a khu. Dollar cheng 5 cheng 6 lang hiche mem. Khat mei mei a khu. Hiche sanga chun, McDonald's ho kichoh le chun, cheng 8 vel na, cheng 1 bou a kihi chu. Ahile koi va jo di le. Ahuti ahile chun, ivet uva, ivet dungjui uva chu. Kashrut jui pa dinga chu hahsa a, ajui lou pa dinga chu ahinkho nom jo hi chu. Tabanga chu, mitzvah bol pa a dinga chu, a mitzvah bol chu agim genthei pi a, hahsa asa a, mitzvah bol lou khat chun, tahsa dol a, nom asah jo hi chu. Mit vet dinga na. Ahinla, tuin, example, ga pe leu hen. Tuin sport khat bol ta leu hen, sport ibol ding u, football ikichep ding u. Ahivanga kei chu kadei dei dan a kakichep ding, koima chan ima chan asei thei lou diu. Football chu a rule um chon ale. Out um a, penalty um a, foul um a, bon a um soh kei chon a, dan le bol um soh kei chu. Ikichep diu ahivanga kei chu kadei dei kabol ding, ball kachan kha jongle, laiya tu WhatsApp a koi ham an post jong chu, ka topic toh kitoh chet khat an post in. Haokip te thu an seina in a, phung thu a kisei le. Keiho pin a chun, ball kapeh uvin, goal ati le goal hi em. A goal le goal lou um lou, goal ti lou le chu, mol kine di hi je kati chu. Hitabanga chu um in tin. Ale hitabang chu, mi khat hung en lang, ahilou le kei ham khat chu football kichim khom u tiuvin. Ken kadei dei a kapeh ding, ahivanga nangho chu ahi ding dol tah a nakichep diu. Koi ham eikicheppi nom di? Eikicheppi nom di um de. Ahilou ahile, football ikichep ding u, achangkha khat apeh mang di chong chu khoh lou. Kimo chip chip di. Mi jat la kichim ngap di, akichim nom di, football. Ha? Imacha umlou, foul jong umlou. Akisukha kha chu avangse hi ding a. I kichep diu, carry jong lou ding, ball chang chang chun adei ding a pe ding hi jeng a, rule um lou. Koi ham kichem nom ding tabang game chu? Ha? Koima um lou ding chu na le. Tabang chet a chu leiset a jong hi, leiset a, kho khat, gam khat a, akimu dada chu kithat to jing ding hita le. Ei ha. Tabang kho a chun, hitabang gam a chun icheng ngam diu vem? Koima cha cheng nom lou ding chu na. A rule and regulation um lou ding. A nom nom pa cha, a nom nom a bol ding hi jeng kiti chu. Hinkho chu a meaning um lou ding ta chu. Ahuti a hilai kona pot chu ipi ham tia ahile, mihem khat kiti chu nom tah a ahung chen theina ding a chu, nom tah a hinkho ahin man theina ding a chu, boundary, kigahna aum teitei ngai. Hiche kigahna chu um lou ahile, ahinkho chu nom lou ding hetsa ta chu. Kho khat a chu cheng ngam lou ding, koima chan game jong kicheppi ngam lou ding. Hitabang chu hin tin, ahuti jeh a chu, boundary nahin nei teng le bou chun, nahinkho hung nom pan ding ahi e ti chu hin tin. Hitabang chet a chu, hinkho jong hi, tua isei bang uva chun, hinkho jong hi, mi khat adei dei bol ta hen lang, adu du ne ta hen lang, koiman kivoppi nom talou, anop nop sei jing ta hen lang. Hile, amapa chu, alungthim a chu, koiman akivoppi nom lou ta chu ama chu na. Koiman akivoppi nom talou ding, koiman lungthim seina hung nei nom talou ding. Ale achaina tila chun ipi kigel ding hei. Keipa bang hi kavang ase tave, kaden hi banga vangse lom lom a mi hung kipeng kha tia kilhaset ding chu. Ale ama chu ipi ti lhamon diu tam tia ahile. Hitia chu vangpha kisah nom nahi ahile, mi hin hin hing tang o, mi mitzvah bol nang bol in lang. Min thil theng ane nang jong ne in lang. Hile chun, mi jouse nahin kivoppi nom intin. Hoideuh in, ahi theng bangin um le chun, mi jouse nahin kivoppi nom intin. Mi jouse nahin kihoupi nom intin. Hiche teng le chun, mi vangpha kahi ti nahung kihetdoh pan ding hi chu la. Hiche rules and regulation, boundary nanei masang seh a chu, ihinkho u chu, anopna kivah la hin. Hiche chu, ipi jeh a isei u ham iti ahile, mitzvah kiti chu, mitzvah kiti jong chu, hiche chu ahi e ti. Chazal ten eihil u ahin. Ti chu ipi ham tia ahile, mitzvah kiti chu, thutheng a, lampi hoi lam a, mihem in kigahna, ama le aman akisem jal a chu, hinkho nom, hinkho hoi, akimu thei ding ahi. Ajeh chu ina sei masat bang uva chun, mi khat in kigahna neilou a hinkho aman a ahile, ama dinga chu anopna kivat ahin. Ahinla mi khat chun kigahna nei thei tah a, Torah dungjui a kigahna ahin jui thei jal a bou chu, hinkho a hi, anopna pa hi, ahin mudoh thei ding ahi ti pa chu, Pathen in eiseipeh nom jeh uva chu mitzvah eipeh u ahi e ti chu. Hiche mitzvah chu ijui jal uva chu hinkho a hi anopna pa, hinkho ihung la lou pa u, nom isah ding dan u, ivangphat dan ho u. Hiche ho jouse chu mitzvah ibol jal uva chu ihin kimu thei ding u ahi e ti chu hi intin. Huti jeh a chu kum 12, kum 13 mi khat ahung lhin teng le chun, hitabang chanvo chang thei a apan chu mi vangpha chungnung ahi e ti chu iseidoh nom u hintin. Ti chu ipi ham tia ahile, hitabang kigahna thei dinga hung lut a, hinkho nom hin mang ding hita mihem khat chu mi vangpha chu la. Hiche masang seh a chu kigahna neilou a, mo hin hin, anu te, apa te thu sei sei a chu, hinkho aman chu ama dinga anopna vat chu la. Ahinla tua aman akilhen thei a, hiche kakigah ding ta, kakigah ding tia hi, kigahna ama le aman ana kisem jal a chu, hinkho a hi nopna, nopsahna ti pa hi ahin kimudoh theina dinga chu, ikipapi uva, ilop ji u ahi e, ti pa chu iga sei u hintin, isei khel u le kingaidam u tiuvin, isei kha jouse u chu Hashem in, tua naonu Mayan itilkhouna u ho chu, eiho in jong, tuni nikho a kona mitzvah kiti hi ki-engbolna imacha aumpon, mihem in hinkho nom imanna ding uva, ikigahna u. Hinkho, hiche kigahna pa jal a chu hinkho nom imu thei ding u ahi ti pa, eikomu pi nom u ahi ti pa chu imelchih talou ding uvin, Hashem in eikithopi uvin tin, ahung jouse nabon uvin, Mazal Tov ikibol uve.